끼나마? 끼나마? 오늘은 잠봉베르를 만들어 볼 거예요. 그래서 바게트 드미로 반절로 된 거 팔아가지고 사왔고, 이거는 어제 산 잠봉 햄이랑 버터 남은 거를 다 써보겠습니다. 일단 이것도 좀 크니까 바게트를 반으로 썰어서 이것도 반으로 한번 이렇게 썰어볼게요. 됐다. 좀 이상하게 잘렸지만 이렇게 반으로 나눴고요. 이제 여기 안에다가 햄이랑 버터를 넣어볼게요. 하나만 넣어도 될 것 같은데. 이렇게 하나 넣어주고, 이렇게 버터를 넣고 얘를 합체해주면 완성입니다. 짠! 햄이 조금 더 짜도 될 것 같아요. 시간을 드리겠습니다. Did you post in the... In the art museum, there is a big autre. Wow. Maline, quoi? Sodalite.
how to choose it. Maybe we can take photos together. Oh, I have my hair. Voilà, c'est ça. Eating with. Vanille. Je vais mélanger tous les goûts. Yummy. It's ugly, but it's delicious. Yeah, right. Very good in your video. I'm afraid I am not surrender. I will fall in. Okay. Yay! And we like doing, you know, that little Yeah, yeah. like children. Oh, but now you are. Yeah. Sad that I don't Yeah. came here before. Oh, there is a sun. Et toi, à Paris, tu as Ouais, ça là, bah, du coup, j'ai fait 4 mois de stage en édition là-bas. Ouais. Et On a un vivant. Yeah. We can start. Don't take the relationship. oh, non, non, don't start. Don't fucking start. I used to have friends like that. Voilà, et vous voulez aller ensemble séparément. Bonjour. Go au fromage. Ah d'accord. Alors combien? Une au fromage et une chocolat. D'accord, merci. Je les sépare, hein, vous inquiétez pas. Merci. Merci. Au revoir. Waouh. Hey! Wow. Oh, elle est trop stylée la photo, regarde. Wow, I love it. Léo.
Yummy.